First of all, in case you no know, and you dey pretend like say you no know, just know it now. Judy Austin is a cheerful giver. Please know that. I know some of una go say una no know. Just put am for your back of your mind that Judy Austin, she's a what? A cheerful giver. She's very good in sharing it. Hey, Bonshia. My people, kasala don burst inside kasala. Na here kasala dey burst. In fact, it's finished for Juju Ekwensu, the cheerful giver. All her secret dey for ground. She don finish, oh. Nothing remain again, oh. It is finished. It's finished for the cheerful giver. Hey, cheerful giver. You know, Keritin, Keziah. The disgrace wey you bring to men when they come across you just too much. All the men wey don come across you, all the men wey don do something with you, the disgrace you have bring to them is too much. I go start from Mr. Bassey. For main market, in Mary Obasi. Na the one happen for Nnewi. I mean, na the one you transfer to Onitsha market. Where do you want me to start from? First of all, Judy Austin used to cook finish, he go dress. He go bring food, come give his husband for inside market, Mr. Obasi. Mr. Obasi go collect the food for him hand, oh. He go eat. She go buy the one wey she wan buy, she go go house. She dey like to dey come out in the afternoon. If she dey come out like this, she go make up. He go paint leg and hand. As person wey him husband get shops everywhere. As madam now, my people, Mr. Obasi no know say Judy Austin dey disgrace am. Before Judy Austin go go meet Mr. Obasi, wetin she dey do first? You go sleep with one man, sleep with the other one first. Then they can take clean afternoon first. They know as a cheerful giver. Once you give am high, e don come. E don come. E go do. E go go. Two of una go book another appointment. Another one go call am. They come dey begin dey tell their mate say that woman dey give o. I talk to am, she go gree for you. Ah, that one say, eh. You know men now. Now, e get one particular person. That one come call the husband. Come say, Bia, there's something I want to tell you. That one come say, wetin be that? He say your wife na cheerful giver. Another one say, God forbid. This young lady wey e full of life, wey just dey come life. When I just you marry, slim, fine girl like this. That time e slim, tall. Ah, she complete now. She no fit do that kind thing to me. Now the friend come tell am say, what are you saying? This woman na cheerful giver. E dey first go round to the shops before e dey carry food come dey give you. E no dey come dey give you food first. E dey share am first before e dey come dey carry food dey give you. Mr. Obasi no believe o. Mr. Obasi think say maybe they dey jealous am, they dey lie for him head. Now they come say, no problem. Now the man come tell am say, don't worry, one day monkey go go market, e no go return. Mr. Obasi actually confronted Juju Austin. Juju Austin denied now. Trust her. She's very good in lying. He tell her say, nothing like that o. You no fit do that kind thing for inside main market for you now. I ain't gonna sleep with your fellow business people. Ah, you no trust him. That's why I trust you. It's okay. No be me. I no fit do something like that. And that one come say, okay, no problem. Before we go enter inside the main matter, Una good morning, afternoon, and evening. Welcome back to Kasala News TV. Na here Kasala dey burst. If you don burst, you don burst. If I say you don scatter, you scatter. When e red, e red. Kasala don burst oh, for inside Kasala. Na im one day, Judy Austin come enter market. Come go meet him regular customer. He carry him husband put for one corner, he and that one dey knack for the way they knack am for corner of the market inside store. Na im person see am enter, na im go call Mr. Bass. Na they burst in. As they burst in, Mr. Bass catch am red-handed. They come see say, eh? So na wetin you dey do be this? Na the man band am. He say, I no wan see you come market again. In fact, no bring food for me again. It is finished for me and you. Meanwhile, Mr. Bassey no know say all those men wey Judy Ekwensu dey sleep with, say they dey sell off their destiny. Their destiny is going. They don't know the meaning of cheerful giver. It's not giving it for free. But for the men, they thought he was giving it for free. From the Mariki, they don't give you something for free. If you collect, she go collect. She was actually collecting their destiny. Because according to the information wey we hear, all the men wey follow am sleep, they no get one shop again. Their calf, their container, their business, na leg all dey work. All of them, they are all poor today. This woman wey una dey see so. The matter no end there o. The one wey come bring this main matter come out, na so e take ruin Mr. Bassey life, e destroy Mr. Bassey. So tey from 10 store, Mr. Bassey end up with one. People gonna say, wetin? Which kind of calamity be this? Na God help that man. Wey that man not to turn RIP for this evil woman wey she go marry. Then make we end there. Secondly, my people, make una dey listen to me o. Yul Edochie, he say na him be Odogwu. He come falling inside market before. Eweleke. If Yul Edochie enter market, people go dey shout. Everywhere go dey hot. Odogwu nwoke abatago. Odogwu, Odogwu. Yul Edochie. Yo, yo, yo. Yul Edochie. Yo. They go dey snap picture. Crowd. Everywhere na dashishi. These days, if people see Yul Edochie, they go dey ease. Yo, yo, you no know the woman wey carry say na bad luck. Yo, yo, you no know evil wey e be say Judy Ekwensu don actually do. You no know. Make una dey listen to me o. Na Yo, yo, yo come enter inside market. Main market o. If you enter here, this one say e no dey sell, e no get am. If you enter here, people dey behave somehow. They no dey hail am again. They dey throway eye. Some people dey throway spit. No more respect. You no understand wetin dey go on. He look himself. He look go back. Na him somebody come tell am. He come get one store wey enter. When he enter the store, the man come say, "Whatever you wan buy, I don't have it." Na Yo come tell am say, "Ah, I never tell you wetin I wan buy. You say anything I wan buy, you no get am. Me, I never tell you wetin e be say I wan follow you buy. So how come you dey say the thing I wan buy you no get?" And because I never reach like that now. Na I say, "Abeg, carry your bad luck and the bad luck woman wey follow you come, comot for my store." Na Yo come say, "Bad luck and bad luck woman." Say, "This woman wey follow you, na him ruin me like this. I fight battle to get myself back. Now you go say, "What are you talking about? I don't understand what is happening in this market today. Are you guys not happy to see me?" You say, "Who go happy to see you? Husband of Jezebel. Why will I happy to see you?" This Jezebel wey you put for house, wey people dey see, they go dey run. I don first date am before. I dey among of the men wey dey sleep with am for this main market. The mass, yeah. You dey among of people wey sleep with am for inside this market. He said yes. He said, "Then I was very rich. Things were going well for me. This woman forced me. Oh, e dey hide me, dey touch me, touch me. Now one day now I do. No be say na free o. E dey always dey collect things from my hand. Dey collect goods, go dey give the people. After I finish with this woman, anywhere where I go, they say na juju ekwensu. Anywhere when I go, they say na juju the devil. Say na him dey worry me. Say na him dey under my downfall. Say na she make me dey fall. Na she make me no fit rise." He say, "You no know who you carry put for house." The man say, "You know the battle wey I don battle. You know the fight wey I don fight. You know where I don reach. You know money wey I don spend." Say all my mates wey dey sleep with am, all of them don kpai finish. Some of them don pack go village. I fight a battle. This woman ruin me life. He ruin his family life. What are you doing with this kind of woman? Go home. Why you no see who tell you? Before you dey follow this person, you no see who tell you say she's not good. You no see who tell you say this woman na devil. How come nobody told you about this woman? How come you no know about this woman? Why did they leave you? Why nobody tell you about this woman? My people, na the question wey dem dey answer am be that. Nobody told you about it. Nobody let you know. He say no. Now he come say, "My brother, go home. Go and work for yourself. Because you are next victim." Say this woman mean no good for you. This woman have finished you. Your career is gone. That you have finished. Mr. Bassey has to sleep for church 7 days and 7 nights for cleansing. I think you should do the same. The man say the money wey he take work on himself since wey you also sleep with am. Oh God. My people, all the men wey don have anything, wey don get anything wey dem do with Judy Austin, no one dey come out well. None of them dey end up well. Calamity upon calamity. Na e dey follow them. Swear upon swear. Na e dey follow them. Fight upon fight. Na e dey follow them. Curse upon curse. Na e dey follow them. None of them don get peace. None of them don ever know peace. Since we begin dey follow Judy Ekwensu. Na so Odogwu take shame. Shame na e take comot for market. Odogwu abụrọzi Odogwu. Odogwu na is all Diego. Ah, God. Judy Austin. Look at your life. The same woman na still dey get the right, dey come out. Dey accuse May Edochie. Cheerful giver wey e reach Judy Austin no dey. For your information, the cheerful giver wey dey give una is not for free o. She's collecting your destiny o. She's collecting your destiny. The cheerful is not for free. So be careful how she give am to you and how you collect from her. Im mama na beer parlour woman. Her sister wey senior am, that one no fit still get husband come reach today. Nobody want to marry from their family anymore. Because if you try am, you on your own. Because they be destiny killer o. and joy killer. Once they enter your family, they will rule you down. Mark all the men wey don come out. Some of them dey 6 feet, they don go underground because of juju ekwensu. If you see this woman, make una dey run. Na because May head strong, na im make May still dey where e dey today. If not, e don tey. E don tey wey e don plan to comot May and im children for the way so that e can enter. I am telling you. I dey tell you the truth. E don tey when e for don comot dem for road and enter the place by himself. My people, it's not a small something. It is a very big matter, guys. Terika Mbia no dey for this matter o. Who hear? Make e tell somebody wey never hear. Who know? Make e tell who no know. I beg una, make una mark this woman face, Judy Austin. Please, don't go down with her. Yul Edochie is now a baby boy. According to the information wey I hear, they say na head e take dey sit down. Na head e take dey waka, e no dey use leg. And the matter no end there. They said e don enter inside Yul. Na him dey talk through Yul. That's why Yul dey behave like that. E comot Yul brain. E put am for bottle, carry baby one put. The pastor, when he pray for am for last, I can never forget. Na wetin the pastor talk for that police station that day. Say this one is finished. Say this man, say nothing dey there again. Say nothing dey inside this man again. Say he no see anything inside this man. Say the man own don finish. One thing. Say e no dey for the man body. Una dey hear me so? See, eh? This life wey we dey so, it's good to be good. Judy Austin, na you get bad reputation. Na you bad. Na you no dey hide yourself. Na you still come dey saga May Edochie. Na you collect May husband. That kind person, I no fear am. Na him still kpai the woman pikin. Na him still dey saga the woman. Na she dey do odeshi. Una no see am? Say something is wrong somewhere. She's the one doing odeshi as well. Na she dey say nothing mega. Fear or not fear this woman. Run if you see this woman. No tell me say your leg dey pain, you no go fit run o. Run o. Kuchesam. If you want, pray for you. If you want, not pray for am. But according to the thing wey I dey hear, they say the man no go make am. They say the man no go make am o. You don already finish the man already o. Nothing remain again o, nothing. Say the man just dey empty, I just dey pity for am. Wetin he use him hand just go cause. They say the woman no be ordinary person. There's something on her wey dey follow am dey waka. She's the daughter of Jezebel. And wetin she be be that. The papa na be the center wey dey pursue for heaven. The power is still on them, eh? The power is not gone yet. So please don't mess with her. Unless you prepare. You dey serve God for real, because light and darkness no dey go together. She's the darkness, we are the light. Na she go dey run for us. No be the other way round. Make una share this video. Let's expose.